bord de l'eau. Un lourd soleil tombait d'aplomb sur le lavoir. Les canards engourdis s'endormaient dans la vase, et l'air brûlait si fort qu'on s'attendait à voir les arbres s'enflammer du sommet à la base. J'étais couché sur l'herbe auprès du vieux bateau, où des femmes lavaient leur linge, des eaux grasses, des bulles de savon qui se crevaient bientôt, s'en allaient au courant, laissant de longues traces. Et je m'assoupissais lorsque je vis venir, sous la grande lumière et la chaleur torride, une fille marchant d'un pas ferme et rapide, avec ses bras levés en l'air pour maintenir un fort paquet de linge au-dessus de sa tête. La hanche large avec la taille mince, faite ainsi qu'une Vénus de marbre, elle avançait, très droite, et sur ses reins, un peu, se balançait. Je la suivis, prenant l'étroite passerelle, jusqu'au seuil du lavoir, où j'entrai derrière elle. Elle choisit sa place, et dans un baquet d'eau, d'un geste souple et fort abattit son fardeau. Elle avait tout au plus la toilette permise. Elle lavait son linge, et chaque mouvement des bras et de la hanche accusait nettement, sous le jupon collant et la mince chemise, les rondeurs de la croupe et les rondeurs des seins. Elle travaillait dur, puis, quand elle était lasse, elle élevait les bras et, superbe de grâce, tendait son corps flexible en renversant ses reins. Mais le puissant soleil faisait craquer les planches. Le bateau s'entr'ouvrait comme pour respirer. Les femmes haletaient. On voyait sous leurs manches la moiteur de leurs bras par places transpirées. Une rougeur montait à sa gorge sanguine. Elle fixa sur moi son regard effronté, dégrafa sa chemise, et sa ronde poitrine surgit, double et luisante, en pleine liberté, écartée au sommeil d'une ampleur solide. Elle battait alors son linge, et chaque coup agitait par moments d'un soubresaut rapide les roses fleurs de chair qui se dressent au bout. Un air chaud me frappait, comme un souffle de forge, à chacun des soupirs qui soulevaient sa gorge. Les coups de son battoir me tombaient sur le cœur. Elle me regardait d'un air un peu moqueur. J'approchai, l'œil tendu sur sa poitrine humide, de gouttes d'eau, si blanche et tentante au baiser. Elle eut pitié de moi, me voyant très timide, m'aborda la première et se mit à causer. Comme des sons perdus m'arrivaient ses paroles. Je ne l'entendais pas, tant je le regardais. Par sa robe entr'ouverte, au loin, je me perdais, devinant les dessous et brûlés d'ardeur folle. Puis, comme elle partait, elle me dit tout bas de me trouver le soir au bout de la prairie. Tout ce qui m'emplissait s'éloigna sur ses pas. Mon passé disparut ainsi qu'une otarie. Pourtant j'étais joyeux, car en moi j'entendais les ivresses chanter avec leur voix sonore. Vers le ciel obscurci toujours je regardais, et la nuit qui tombait me semblait une aurore. Elle était la première au lieu du rendez-vous. Je courus auprès d'elle et me mis à genoux, et promenant mes mains tout autour de sa taille, je la tirai. Mais elle, aussitôt, se leva, et par les prés baignés de lune se sauva. Enfin je l'atteignis, car dans une broussaille, qu'elle ne voyait point, son pied fut arrêté. Alors, fermant mes bras sur sa hanche arrondie, auprès d'un arbre, au bord de l'eau, je l'emportai. Elle, que j'avais vue impudique et hardie, était pâle et troublée et pleurait lentement, tandis que je sentais comme un enivrement
de force qui montait de sa faiblesse émue. Quel est donc et d'où vient ce ferment qui remue les entrailles de l'homme à l'heure de l'amour? La lune illuminait les champs comme en plein jour. Grouillant dans les roseaux, la bruyante peuplade des grenouilles faisait un grand chaviri-vari. Une caille très loin jetait son double cri. Et comme préludant à quelques sérénades, des oiseaux réveillés commençaient leur chanson. Le vent me paraissait chargé d'amour lointaine, alourdi de baisers, plein des chaudes haleines que l'on entend venir avec de longs frissons et qui passent roulant des ardeurs d'incendie. Un rude puissant tombait des brises attiédies, et je pensais combien, sous le ciel infini, par cette douce nuit d'été, combien nous sommes, qu'une angoisse soulève et que l'instinct unit, parmi les animaux comme parmi les hommes. Et moi j'aurais voulu, seul, être tout cela. Je pris, je baisai ses doigts. Elle trembla. Ses mains fraîches sentaient une odeur de lavande et de thym, dont son linge était tout embaumé. Sous ma bouche, ses seins avaient un goût d'amande, comme un laurier sauvage ou le lait parfumé, qu'on boit dans la montagne aux mamelles des chèvres. Elle se débattait, mais je trouvais ses lèvres. Ce fut un baiser long comme une éternité, qui tendit nos deux corps dans l'immobilité. Elle se renversa, râlant sous ma caresse. Sa poitrine oppressée et dure de tendresse haletait fortement avec de longs sanglots. Sa joue était brûlante et ses yeux demi-clos. Et nos bouches, nos sens, nos soupirs se mêlèrent. Puis, dans la nuit tranquille où la campagne dort, un cri d'amour monta, si terrible et si fort que des oiseaux dans l'ombre effarés s'envolèrent. Les grenouilles, la caille, et les bruits et les voix se turent. Un silence énorme emplit l'espace. Soudain, jetant au vent sa lugubre menace, très loin derrière nous un chien hurla 3 fois. Mais quand le jour parut, comme elle était restée, elle s'enfuit. J'errais dans les champs au hasard, la senteur de sa peau me hantait. Son regard m'attachait comme une ancre au fond du cœur jeté. Ainsi que 2 forçats arrivés au même fer, un lien nous tenait, l'affinité des chairs. Pendant 5 mois entiers, chaque soir, sur la rive, plein d'un emportement qui jamais ne faiblit, j'ai caressé sur l'herbe ainsi que dans un lit cette fille superbe, ignorante et lascive. Et le matin, mordu encore du souvenir, quoique tout alangui des baisers de la veille, dès l'heure où, dans la plaine, un chant d'oiseaux s'éveille, nous trouvions que la nuit tardait bien à venir. Quelquefois, oubliant que le jour dut éclore, nous nous laissions surprendre embrassés par l'aurore. Vite, nous revenions le long des clairs chemins, mes 2 yeux dans ses yeux, tes 2 mains dans mes mains. Je voyais s'allumer des lueurs dans les haies, les troncs d'arbres soudain rougir comme des plaies, sans songer qu'un soleil se levait quelque part. Et je croyais, sentant mon front baigné de flammes, que toutes ces clartés tombaient de son regard. Elle allait au lavoir avec les autres femmes. Je la suivais, rempli d'attente et de désir. La regarder sans fin était mon seul plaisir. Je restais debout dans la même posture, muré dans mon amour comme en une prison. Les lignes de son corps fermaient mon horizon. Mon espoir se bornait au nœud de sa ceinture. Je demeurais près d'elle, épiant le moment
ou quelque autre attirait la gaieté toujours prête. Je me penchais bien vite. Elle tournait la tête. Nos bouches se touchaient, puis fuyaient brusquement. Parfois, elle sortait en m'appelant d'un signe. J'allais la retrouver dans quelques champs de vigne ou sous quelques buissons qui nous cachaient aux yeux. Nous regardions s'aimer les belles accouplées, 4 ailes qui portaient 2 papillons joyeux, un double insecte noir qui passait les allées. Grave, elle ramassait ses petits amoureux et les baisait. Souvent des oiseaux sur nos têtes se becquetaient sans peur, et les couples des bêtes ne nous redoutaient point, car nous faisions comme eux. Puis le cœur tout plein d'elle, à cette heure tardive où j'attendais, guettant les détours de la rive, quand elle apparaissait sous les hauts peupliers, le désir allumé dans sa prunelle brune, sa jupe balayant tous les rayons de lune, couchée entre chaque arbre au travers des sentiers. Je songeais à l'amour de ces filles bibliques, si belles qu'en ces temps lointains on a pu voir, éperdues suivant leurs formes impudiques, des anges qui passaient dans les ombres du soir. Un jour que le patron dormait devant la porte, vers midi, le lavoir se trouva dépeuplé. Le sol brûlant fumait comme un bœuf essoufflé, qui peine en plein soleil. Mais je trouvais moins forte cette chaleur du ciel que celle de mes sens. Aucun bruit ne venait que des lambeaux de chant et des rires d'ivrogne, au loin, sortant des bouges, puis la chute parfois de quelques gouttes d'eau, tombant on ne sait d'où, sueur du vieux bateau. Or ses lèvres brillaient comme des charbons rouges, d'où jaillirent soudain des crises de baisers, ainsi que d'un brasier partent des étincelles, jusqu'à l'affaissement de nos 2 corps brisés. On n'entendait plus rien hormis les sauterelles, ce peuple du soleil aux éternels cris-cris, crépitant comme un feu parmi les prés flétris. Et nous nous regardions, étonnés, immobiles, si pâles tous les 2 que nous nous faisions peur. Lisant très creusés, noirs, sous nos yeux fébriles, que nous étions frappés de l'amour dont on meurt, et que par tous nos sens s'écoulait notre vie. Nous nous sommes quittés en nous disant tout bas qu'au bord de l'eau, le soir, nous ne viendrions pas. Mais, à l'heure ordinaire, une invincible envie me prit d'aller tout seul à l'arbre accoutumé, rêver aux voluptés de ce corps tant aimé, promener mon esprit par toutes nos caresses, me coucher sur cette herbe et sur son souvenir. Quand j'approchai, grisée des anciennes ivresses, elle était là, debout, me regardant venir. Depuis lors, envahis par une fièvre étrange, nous hâtons sans répit cet amour qui nous mange, bien que la mort nous gagne. Un besoin plus puissant nous travaille et nous force à mêler notre sang. Nos ardeurs ne sont point prudentes ni peureuses. L'effroi ne trouble pas nos regards embrasés. Nous mourrons l'un par l'autre, et nos poitrines creuses changent nos jours futurs comme autant de baisers. Nous ne parlons jamais. Auprès de cette femme, il n'est qu'un cri d'amour, celui du cerf qui brame. Ma peau garde sans fin le frisson de sa peau, qui m'emplit d'un désir toujours âpre et nouveau. Et si ma bouche a soif, ce n'est que de sa bouche. Mon ardeur s'exaspère et ma force s'abat dans cet accouplement mortel comme un combat. Le gazon est brûlé qui nous servait de couche, et désignant l'endroit du retour continu, la marque de nos corps est entrée au sol nu. Quelques matins, sous l'arbre où nous nous rencontrâmes, on nous ramassera tous 2 au bord de l'eau. Nous serons rapportés au fond d'un lourd bateau, nous embrassant encore aux secousses des rames,
Puis on nous jettera dans quelques trous cachés, comme on fait aux gens morts en état de péché. Mais alors, s'il est vrai que les ombres reviennent, nous reviendrons le soir sous les hauts peupliers. Et les gens du pays, qui longtemps se souviennent, en nous voyant passer, l'un à l'autre liés, diront, en se signant, et l'esprit en prière, voilà le mort d'amour avec sa lavandière.